aksyon, aldaw kita ngunyanin Miyerkules. Uy, mga tugang pizza uno na sa bulan kan Hunyo 2022. Primerong aldaw partner kan bulan kan Hunyo, magiribahan liwat kita kami ang sendong kay Riba. Dengi ba, Remy Araneta Mindones, and Ma Salvador kan Bicolandia. Ako mampuan sa indong lingkod, Joshua Martinez, Mr. Sirom. Ayan, ang sa imong pagbabalik ko niya na pagka-aldaw Aha. partner. Ngunyan aldaw nin Miyerkules, tabang medical kita. May manggagana man partner ning tablet. At since syempre, kinakaipuan kan sa tuyang mga estudyante na mag-comment para makaintra. And syempre, gamito ng tunay na pangaran, tangarig madali ang pagkuanido, pagkontak. Ayan. Partner, ngunyan, pamilya sa Kamalig Albay na nasuluan partner ka na kaaging Lunes. Binisita asin te hinatudan nintabang kan Action Co Center asin kan Ako Bicol Party List. Wow. Ang detalye kan partner, Daradara ni Aika Ferry. Sa kahabaan ng release na ito dito sa Barangay Baliggang, Kamalig Albay, sinadya ng Action Co Center Tabang Ora mismo team at Ako Bicol Party List ang pamilya Navarro. Nang maabot namin ang lugar, bumungad sa amin ang abo-abo at sira-sira ng gamit ng pamilya. Lunes, Mayo 30 nung masunugan ito. Kwento ng padre di pamilya na si Tatay Sonny, walang tao sa kanilang bahay nang mangyari ang sunog kaya wala silang naisalbang gamit. Posible umanong nagsimula ang sunog sa kanilang lutuan sa kahoy, kung saan ay may nakasalang. Posible daw din na bumagsak ang bagas na nakaimbak na kahoy sa baba nito, kaya mabilis na kumalat ang apoy. Pag namin, dahil masusulo itong tatuod man kami bagang pag nakatapos magsasap na, bayain namin duman. Tapos nung maining na sa nanungagom ko, kaya dumasok kalayo sa ibabaw na kambubungan. Nung dalagan ako, may laog ako, yaunag pala sa laog sa mga kalayo, pasiring na sa kuya, dilag naman ako. Tapos ito, magtarabang na sa mga katayad ko digdi. Tapos nagsiribo, dahil man na talaga na kayang iligtas sa mga gamit ko. Para itong gabos-gabos, nasa 40,000 garo. Tapos gabos-gabos na gamit. So, nga men, so basta sugabo, bayo pa lang nakasalbar kahit saro. Labis na pangihinayang ang nararamdaman ni Tatay Sonny. Sa dugot pawis niya sa pagtatrabaho bilang magsasaka, naipundar ang mga gamit. Sa kabila nito, nagpapasalamat pa rin siya na walang nasayang na buhay. Hindi rin naabot ng sunog ang kulungan ng mga manok na pansamantala nilang tirahan. Para utong talaga sa buot, pinundar ko ito para sa pamilya ko na dapat sa mo isa ra gabos sinubo sa ka itong kasulo nawara gabos. Kaagapay ang Action Co Center Tabang Ora mismo, naabot ng Ako Bicol Party List ang lugar para maihatid ang tulong sa pamilya. Sa tulong ng skate ay naihatid ang ayuda. Dala ng aming team ang sinakong mga damit. Mayroon ding balde, planggana at kaldero. Para rin naman may makain ang pamilya, nahatiran din sila ng grocery packs. Salamat ako sa Ako Bicol saka sa mga nagtarabang pa gabos-gabos. Maraming salamat sa inyo. Walang patid sa pag-abot ng tulong at pag-asa ang programang Action Co Center at Ako Bicol Party List sa mga katulad ng pamilya Navarro. Naway ang handog naming tulong ay nakapagbigay ng pag-asa. Ayan, partner. May kasabihan baga partner, di bali nga maabasan ka sa naday ka lang masuuluan. Kung minsan nga ni, maray pangayaan binagyo so arong mo, tanadudumog sana sa mga gamit. Correct. Pero pag kalayo, Kalayo na, talagang talang tumpos ka. tumpos partner. Pero nailing mo partner sa pormadas ni Ate LB. Iyo nga niyang nariparo ko duman, actually, pagpahiling ko duman, bako so release, kundi subuhok kang nagde-deliver. So pormadas, tapos So, pormada. sa pakakaputan Pero naman sa mga sako. yan ang patunay partner na sa ano man na sitwasyon, sa ano man nakamugtakan, mapamedikal, mapalegal, sa mga kalamidad, lalo na ining mga siring kaining biktima ning kasulo, an Ako Bicol, perming maasahan. Yan, ano man partner ang mode of transportation, mapaere, mapadagat partner, mapatinampo o rilas partner, yaon pirmi. Malayo man o malapit rin, pilit aabutin. Yan, Sapagkat- makarating lang ang tulong ng Ako Bicol at ng Sapagkat Action Co ang Center. Ako Bicol, katabang na. Kasurog pa.